Uluntu lunqanelwe uncedo kwabasemagunyeni. Abahlali balapha eSebokeng bathi into abayifunayo ngoku zizise kwezingundoqo ezivela kumasipala waseMfuleni. Now is 26 years. Hayi noko sekufuna uba kudala ngoku ngamashumi-26 eminyaka silapha sicela iinkonzo kurhulumente. Project lontshitswe. Empa hona le phetho etswa lampele ka mana. 2018 kilimo. Siza kuvota kolunyulo noko siyathemba ukuba luza kuba khona utshintsho. I-ATM ithi le micelimngeni ke iza kuyifumana ingqwalasela ngethemba lokokuba abahlali baza kunika ithuba lombutho ungene esihlalweni solawulo. We are here part of the communities, and we are not saying you must be outside. We are saying to the people they must be inside, because only when we work together as a people, only when we as a people rise, we are going to change the situations for our people. Eli qela lithi sele lithethathethene ne-APC ephantsi kukaThemba Godi mhlawumbi kubekho imfuneko yobana baqhogane kubambiswano emva konyulo. Ndingu-Abongile Dumako kwiindaba ze-SABC eMfuleni eGauteng.